بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, васият гьабулев чияс жиндирго ирс босулев чиясе васият гьабизе бегьулебищ, бегьуларебищ абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана чӀужугӀаданалъул къинхиялъе, гьеб къинхиги жиб бугеб, васият гьабулеб заманалда якъинаб куцалда гьеб къинхиялъе васият гьабизе бегьулин абун, ай гъоб къинхи жиб батӀалъани, ай лъимер жиб батӀалъананани, жибго жиндаго чӀараб чӀаголъиги бугонани, анлъго моцӀиде щвечӀогун, анлъго моцӀ иналде батӀалъани гъоб лъимер васият гьабуралдаса, васият гьединан гьабизе бегьулин абун, гъоб къинхиялъе яги ункъо сонида жаниб яги гьелдаса дагьаб заманалда жаниб гъоб лъимер жиб батӀалъани чӀужугӀаданалъул уриса, гъой чӀужуги жий васият гьабун хадуб, росасе яги сайидасе гъараваш йикӀун жимагӀ гьабуралъун гьечӀонани, гьеб жимагӀалдасан гъоб къинхи лъугьинеги рес бугонани, гьединан гьечӀонани, гьагъаб къинхиялъе васият гьабизе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, дагьа-нахъа тӀаде бачӀани бугеб къинхиялъе васият гьабизе бегьуларин абун, гъо васият гьабулев чи холалда цебе гъоб къинхи тӀаде бачӀананигицин. Гьединго нехеца цӀалана, мугӀайянав, ай баянав горев яги баянаб гореб жоялъе васият гьабизе бегьуларин абун, гьав кӀиясулго цоясе дица гьаб жо васият гьабунайин абун, гьединан васият гьабизе бегьуларин абун. Амма васияталъул рагӀиялдалъун гъос васият гьабунани, дица гьаб жо васият гьабуна гьав кӀиясулго цоясе абун. Амма гъос васият гьабунани, нужеца гьаб жо кье абураб рагӀиялдалъун гьав кӀиясулго цоясейин абун, гьединан васият гьабизе бегьулин абун, щегорелъи гьеб букӀиналъул васият гьаби, васият бихьанхъизабизе вихьизавурав чиясе гъос гьав кӀиясулго цояв бетӀергьанлъун вахъинавейин абун васият гьабиялъун гьеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وتصح لوارث للموصي مع إجازة بقية ورثته بعد موت الموصي وإن كانت الوصية ببعض الثلث. Васият гьабизе бегьулела васият гьабулев чиясул ирс босулев чиясе. Ай дица дир васасе васият гьабизе бегьулела мисалалъе босун. Амма хутӀарал дир ирс босулел чагӀаца гъов дир васасе дун хун хадусан гъоз бихьанхъизабизе бегьизабунанани, ай гъоз бегьизабунанани бихьанхъизе гьабунанани, дун хун хадусан дир васасе дица васият гьабураб жо. Гьединан гъоз бихьанхъизе гьабунанани, гъоб васият гьаби бегьулела, ай дун хун хадусан гъоз гъоб бихьанхъизабизе кколела, дир хутӀарал ирс босулел чагӀаца дица дир ирс босулев чиясе васият гьабулеб бугонани. Гьединан васият гьабулев чиясул ирс босулев чиясе гъос васият гьабизе бегьулела. Гъоб васият гьабураб жо жиб батананигицин, лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀаялъул бащдаялдалъун. Ай, лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀа дица васият гьабунанигицин дир ирс босулев чиясе, хутӀарал ирс босулел чагӀаца гъоб бегьизабизе ккола, бихьанхъизабизе ккола дица гьабураб васият, дица гъоб дир ирс босулев чиясе васият гьабун бугонани. Дун хун хадусан гъоз бихьанхъизабизе кколела, бегьизабизе кколела. ولا أثر لإجازتهم في حياة الموصي إذ لا حق لهم حينئذ. Амма дун чӀаго вугеб мехалъ дица гьабураб васият дир ирс босулев чиясе абун, гъол хутӀарал ирс босулел чагӀаца бихьанхъизе гьабиялъулъ зарал букӀунарила, асар гьабуларила. Гъоз бихьанхъизе гьабун букӀа, гьабичӀогун букӀа, дун чӀаго вугеб мехалъ васият гьабулев чи жиндир ирс босулев чиясе. Гьединан гъов ирс босулев чиясе васият гьабулев чи чӀаго вугеб мехалъ, хутӀарал ирс босулел чагӀаца бихьанхъизе гьабун букӀа, гьабичӀогун букӀа, гьелъул къварилъи букӀунарил. Васият гьабурав чи хун хадусан гъоз бихьанхъизабизе кколила хутӀарал ирс босулел чагӀаца, васият гьабулев чияс жиндирго ирс босулев чиясе цо жо васият гьабунанани. Щегорехи, чӀаго гъо васият гьабурав чи вугеб заманаялъ гъозие щибниги хӀакъ букӀунгутӀиялъе гӀоло, ай щибниги гъозие щолеб жо гъов чӀаго вугеб мехалъ букӀунгутӀиялъе гӀоло. Щегорехи, гъо васият гьабурав чи жив холалда цеве гъо хутӀарал ирс босулел чагӀи гъосул хозе рес букӀиналъе гӀоло. والحيلة في أخذه من غير توقف على إجازة أن يوصي لفلان ب1000، أي وهو ثلثه فأقل، إن تبرع لولده ب500 أو ب2000 كما هو ظاهر. Гьанже гъов ирс босулев чияс васият гьабураб жо босизе бегьиялъулъ бугеб хӀилайила. ХӀила щибила гъосие, ирс босулев чиясе, жинди васият гьабураб жо хутӀарал ирс босулел чагӀаца бихьанхъизе гьабиялда чӀезеги чӀечӀогун босизе. Гъозе бихьанхъизе гьабичӀонаниги, васият гьабураб жо босизе бегьиялъулъ бугеб хӀилайила. Гъов васият гьабулев чияс васият гьаби бугила чияр чиясе, пуланав чиясе дица гьаб жо васият гьабунайин абун. 1000 гурущ васият гьабилила мисалалъе босун. Гьеб 1000 гурущ бугила гъосул боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа, яги дагьаб. Гъос, ай чияр чияс, гъоб жинди васият гьабураб жо, васият гьабурав чиясул ирс босулев чи вуго вас, 500, мисалалъе босун, яги 2000 Аллагьас гӀоло кьунанани. Гьеб загьирияб бугеб гӀадинан, ай васият гьабуралдасаги цӀикӀкӀун гъос, ай чияр чияс, гъов васият гьабурав чиясул васасе Аллагьас гӀоло кьунани, гъоб васияталдасан 500 гурущ букӀа, яги гъолдаса цӀикӀкӀун 2000 букӀа. فإذا قبل وأدى للابن ما شرط عليه أخذ الوصية ولم يشارك بقية الورثة الابن فيما حصل له. Цинги дов пуланав чияр чияс жинди 1000 гурущ васият гьабурав, гъос гъоб къабул гьабунанани, цинги гъос кьунанани, гъов васият гьабурав чиясул васасе доб 500 гурущ букӀа яги 2000 гурущ букӀа, шартӀ жинди гьабураб жо кьунанани гъосул васасе, гъов васас, ай васият гьабурав чиясул васас гъоб чияр чиясе васият гьабурав гъос асие Аллагьас гӀоло хида кьолеб бугеб, гъос гъоб босулила. ХутӀарал васият гьабурав чиясул ирс босулел чагӀаца гъосул васасдехун гъоб васият гьабураб жо чияр чияс асие хидал чӀобого кьола бугеб, гьелъулъ гъоз гӀахьаллъи гьабуларила гъосие щвараб жоялъулъ. Щегорехи, гъоб чияр чиясе васият гьабун букӀана, гъов чияр чияс асие Аллагьас гӀоло кьураб жо букӀиналъе гӀоло. ومن الوصية له إبراؤه وهبته والوقف عليه. Ирс босулев чиясе васият гьаби жиндир магӀна бугеб васият гьабиялдасан кколела, гьелъул магӀнаялдасан кколела, гъос гъов кьезе бугеб налъиялдаса вацӀцӀадави. Ай, хвалил унтиялда вуго цо чи мисалалъе босун. Гъов хвалил унтиялда вугев чиясе гъосул ирс босулев чияс налъи кьезе буго. Дов хвалил унтиялъ унтарав чияс кьезе бугеб налъиялдаса гъов вацӀцӀадавулев вуго. Гьебги гъосие васият гьаби гӀадинаб жо кколела. Яги чӀобого жо кьолеб буго хвалил унтиялъ унтун вугев чияс жиндирго ирс босулев чиясе. Яги цо жо вакъфу гьабулеб буго. Гьеб мехалъ хутӀарал ирс босулел чагӀаца гьагъаб бегьизабиялда банчӀун букӀунила. Ай гъов налъиялдаса вацӀцӀадави, ирс босулев чи, хвалил унтиялъ унтун вугев чияс гъов вацӀцӀадавун вукӀана. Гъов гъодинан вацӀцӀалъизе ккананани, гъов хун хадусан хвалил унтиялъ унтун вугев чи, гъол хутӀарал ирс босулел чагӀаца гъоб бегьизабизе кколела. Гьединго чӀобого кьейги, гьединго вакъфу абун жо кьейги гьединан букӀунила. Гъол хутӀарал ирс босулел чагӀаца чӀобого кьураб жо бихьанхъизабунанани, Гьеб мехалъ букӀунила гъосие гъоб чӀобого кьураблъун, гьединго вакъфу гьабуравлъунги. نعم، لو وقف عليهم ما يخرج من الثلث على قدر نصيبهم نفذ من غير إجازة فليس لهم نقضه. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, цо чияс жиндир ирс босулел чагӀазе, жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдасан бахъараб жо вакъфу абунанани, ай гъозие ирс босулел чагӀазе щолеб бутӀаялъул къадар гъозие жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан бахъулеб жо, гьеб жо вакъфу абунанани, гьес гьабураб вакъфу жиб бихьанхъулел, хутӀарал ирс босулел чагӀаца гъоб бихьанхъизабизеги кколарил. Цинги гъоб жодое вакъфу абураб жо хвезабизе гъол жодое вакъфу абурал чагӀазе ирс босулел чагӀазасан гъозие гъоб вакъфу хвезабизеги ихтияр гьечӀила. Дица дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀа вакъфу абулеб буго, мисалалъе босун, дир ирс босулел чагӀазе, гъозие щолеб гӀансеб къадар. Дица гьеб гьабураб вакъфу бихьанхъулела, хутӀарал ирс босулел чагӀаца бихьанхъизабичӀонаниги. Дица гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀалдасан жодой вакъфу абурал гъол ирс босулел чагӀазе гьечӀила гъоб вакъфу биххизабизе, гъозие ихтияр гьечӀила. والوصية لكل وارث بقدر حصته كنصف وثلث لغو، لأنه يستحقه بغير وصية ولا يأثم بذلك. Цо чияс васият гьабунанани, кинавниги жиндир ирс босулев чиясе, гъов ирс босулев чиясе щолеб къадар васият гьабулеб буго. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, боцӀиялъул бащдаб абун, гьединго лъабго бутӀаги абун цо бутӀа абун. Дица васият гьабуна лъабго бутӀаги абун цо бутӀа, мисалалъе босун, абулеб буго ас, жиндир эбелалъейин абун, бащдабин абулеб буго жиндир яцалъейин абун. Гьеб бащдаб яцалъеги букӀунеб жо буго ирсалъул, гьединго гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа эбелалъеги щолеб жо буго. Гъозие щолеб гьеб бащдабги, гьединго лъабго бутӀаги абун цо бутӀаги гъос васият гьабулеб буго. Гьединан гьабураб васият гьеб бугел гӀададисеб жо, щегорехи, гъой эбел итакки рекъарай йикӀунила гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялъе гъосул боцӀиялъул. Гьединго гъой яцги гъосул гъо бащдаялъе рекъарай йикӀунил, эхиялда гъос гьабураб васият гӀададисеб жо бугил. Амма гъодинан гъоб ирс босулел чагӀазе щолеб бутӀаялдалъун васият гьабунанани, гьединан васият гьабиялдалъун чи мунагьалъукьеги кколарила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца васият гьабизе, гьеб васият гьабун нихъ холеллъун рукӀине, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.